chicos, aquí estamos en Anaí Tube. She call me loaded, bitch, I roll out with my shooters. She wanna fuck me in a plane with Barracuda. I got my gun on, yeah, she know I'm... Seguimos en el campo y os voy a enseñar un tipo de palmera que se llama palmito, que en el tiempo de la guerra se comían las raíces, muy ricas en vitaminas. Esto es palmito, una palmera pequeñita que tenéis que probar las raíces si no la habéis probado. Están muy ricas en proteínas. Bueno amigos, esto es Anaí Tube. Si queréis ver más vídeos como este, suscribiros al canal, darle a la campanita din don, darle un like y suscribirse. Adiós. Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta, just to the lean the family. Credit cards in the scammers, hitting the licks in the van.